Salut à tous, c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, on va s'ouvrir un tripack de Ronflex écarlate et violet mascarade crépusculaire. Voilà, trois boosters, il y en a un qui se fait la malle déjà. Derrière, c'est comme ça. Allez, on ouvre pour pas perdre de temps. J'espère que vous allez bien. Que vos proches vont bien. Voilà. Le petit Ronflex là. La code là. Et les trois boosters là. Sont là-bas. Faut que je la mette sous sleeve. Elle est transparente, mais je crois que... Non, on va mettre le blanc. Voilà. Nickel. Hop. Le code c'est pour la fin. J'ai un peu zoomé. Voilà. Allez. On va ouvrir les trois boosters. Espérons qu'on ait quelque chose. Hop. Je pense que ce sera une holographique. Allez, on commence avec un dauphin. Zapetrel. Germecla. On a Badaboui. Rossil. Lac Messigne. Bidon. Énergie de base. Combat. En reverse, on a Bidou. Derrière, deuxième reverse, on a un Yuhu. Tout en feu. Et derrière, c'est pas une secrète. C'est... Oula. Je pense que vous allez bien. C'est au Gerpon, masque de la pierre. Ouais, pas mal. Très jolie carte. Pour l'instant on commence bien, on verra la suite. Elle est très jolie. On va le garder. Complètement déchiré. Le petit code. Allez, 1, 2. Allez. Un Igualta.
Quantum, Emolga, Galiners 18, Ronflex. Top, je cherche les cartes Ronflex, c'est génial. Ça complète la collection que j'ai déjà. Soutien de Nifi. Filali. Oh, très joli comme ça. Énergie acier de base. Première reverse, on a kit d'attrape insecte. Derrière, on a une secrète. Une secrète full art. Oh, Scarab brut. Ah, génial. Oh, très belle illustration. Et derrière, on a un Momartic holographique. Très sympa. Pour l'instant, j'ai de la chance. Hop. Très belle illustration de Scarab brut. Vraiment, ceux-là ils ont bien réussi. Et mon Martic aussi. Allez, c'est là. Allez, dernier booster. Ils sont durs à ouvrir ceux-là. Hop. Allez. C'est un petit Ligmagma. Tête d'ampoule. Vert pomme. Sucre-quin. Sucre-quin. Kit d'attrape insecte. Galeking. Mélodelphe. Énergie feu de base. Brocélium en reverse. Derrière, on a un ouvrifière qui est très fier en reverse. Et derrière, pour finir, on a une secrète étoile argentée, 2 étoiles argentées. Oh là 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 là. On a full art, mais très secrète. On a au Gerpon masque de pierre, de la pierre X. Ah ouais. Très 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 joli. Oh non, elle a abîmé. Je sais pas si vous voyez. Là, elle a abîmé. Non. Ils sont chiants. Ces belles cartes. Si c'était une commune, c'est pas grave, mais. Là, c'est chiant. Mais bon. On va faire avec. Voilà. On va faire une petite récap. Et ranger les cartes. On a eu
déjà la carte promo Ronflex, très jolie, en train de manger comme d'hab. Pas tout le temps, mais sur les illustrations, la plupart il est en train de manger ou en train de dormir. Voilà, là. Ensuite, on a eu un Momartic holographique. Ensuite, on a eu un Scarab brut en secrète. Enfin, une très belle illustration, vraiment nickel, rien à dire. Pour une fois, ils les mettent bien en valeur, ce Pokémon. Et maintenant, on a eu Orgerpon, masque de la pierre X. Très belle carte. Et on a eu Orgerpon, masque de la pierre X full art en secrète. Ça mérite quand même plein de pouces bleus et de partage pour cette vidéo. Bon, ah oui, et ceux qui sont restés jusqu'à la fin, le petit code. Et j'avais un petit message avant de vous quitter. Je suis à la recherche de faire un full set de toutes les cartes de Ronflex. Si certaines personnes en ont en double, je suis preneur. Manifestez-vous en commentaire ou en message privé sur Instagram. Et moi, je vous laisse là. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Très joli tripack de Ronflex. Attends, c'était quoi déjà? Ah oui, c'était écarlate et violet, mascarade crépusculaire. Pour l'instant, elle était très chanceuse cette ouverture. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Je vous laisse là. Et nous, un petit pouce bleu, un petit commentaire. Abonnez-vous si ce n'est pas encore fait. Et nous on se retrouve à une prochaine. Ciao.